Pwocin jiwu juak Jisu be kwaro Jisu be nyia. Hallelujah. Pwocin jiwu juak ber mana kuroni kichwiri mana mua bera bat piny bet ke mana chwachoni kelen Jisu be kwaro Jisu be nyia. Ya met ke ber be juak na guak ini ki yani ichang man. Ni puri ni kwa wana ke mana kelitin kelen be juak be meti juak kere. Hallelujah. Kono juak do po kit jami bet. Ki cha ki minute ki second ki chwir ki chang ki juak juak manya po ke ber po mare na tiere. Po mari ena be Jisu be kwaro. En no gin manya do na chana ke pere. Be per luar. Luar. Luar ki jira ngai ngato. Gin mi luar go. Ngata mande gin mu luar go, ngata mande gin mu ngai mu luare go. Amen. Wacin ji wojo Jisu be kwar. Ngata mande gin mu ngai mu luare go. De gin mi luar go pengkany. De gin mi luar go. Ngata man ngai gere gin mi luar go. Luar ginu chana ke pere luar. Luar jete teng. Da luar mi luar ke pere ne gin marai ne bo bati. Ne luar mana go chwal ne ngo be wudo. Luar wudo dawa. Ba luar ke gir pen maranya yini dawa. Luar ke gir pen mamanya jui ne ranya dawa. Amen. Kona chana ke per luar. Luar luar re ini ei luar degin mi luari luara. Agino ne luari bat pengai. Agino ne luari kedai. Icha manen degin mi luar ko mengai. Hallelujah. Ngateman de bete mo bere go degin mi luare go ni wala degin mi luar go. Korno chana marana luar jete tei. Jit luar tei. Man no baingo tei. Luj ling da mo jo reang keling. Luj tabanya da mo jo luar ke tabanya. Kau jura tabanya be kau kia ke je be jura tabanya de gir luar parawo. Kau na kiu ke jaya no. No jura ja tabanya de gin mu gir luar parawo mu wijre pre ke chuan. No bet ki tabanya yak manyi yak luar ma jana dao. Hallelujah. Luar to dao ma tei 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 ngon ke la nyuan. Teng kau kong ngui ke warni yana pap wala icha ni aya ko wala kala yana lagi la wala yana bang dwar. Kau kong ngui. Lo nguda mu jum. Ibi jiti ke jum ki chuin mari. Ibi nyengi tau babut ni wape nyengi timu na gwena betkri nguwa banya. Ke kau kong lie chi tuo wala li ju deng chapara wala deng paya. De luj li to mena kur kere. Mi cara berke liye wa banya wala wo ya kaweni yo pergi wo ye luar ma janan taw. Kono luar jete te. Ba yini mon ne degin mi luar go. Degin mi luar go ichaman. Kore no gin manyano amaya ne degin dengal luari kere kel mun nak degin mi be luar go bat pengkan wala bungan mi luar go bat pengkan amaya ni nyun na ngat mu luari luar kere kere jami bet mu tier mal ke pengen. Dengan nomanya go ne luaro tier mal ke pengen. Dengan nomanya go ne luaro ijang keluar. Dengan nomanya go ne luaro kere. Mo luar memanya go kere manya ni luari kere ni deri kwanyi. Ne ka winyi nyenge kere imanya bolo. Ngato ko anga ikita ba. Ngato ko no joro iwelo kan. Kwa ye mu Jisu Kristo uchana ke pere. Jisu achana ke pere. Kau beda dana ciel kere dengan ciel kere mainnya luar kiri jami muit tiar mal ke pengen. Ngato ko judika coy Matthew. Matthew tiar lapar. Teg lupiare ka bara kwana kenyeng kuaya me Yesus Kristus. Amen. Bab lu manu goro ke mal ka jokowe. Puj ke perngata do luar. Puj ke perngata do luar. Tiar puj marano enar luman. Puj ke perngata do luar. Dengat ma ciel kere mu do luar kere jami ben muinen mal ke pengen. Keper Jiso ko ne jami ben muinen mal ke pengen. Degin mutiji tiyo mon redana. Teng tawo ina ina tawo ina ina len daga ina tawiye japo go bet dago mon degin tiji tiyo ba degir penya chiel kere mbo tiji degir penya chiel kere mbo lan chigi kitich dana deri na ina ba degir penya chiel kere mbo lan kinwaj kore ket ngu chame chamo ba degir penya chiel mbo lan nwaj kore jire ket tawi na ina ba degir penya chiel kore mbo lan kinwaj jire ket Jisu be kwara ba Jisu ko ni dangat ma chiel kere ma manya go nye luar ne luaro ke goni kore no ma tiyo no nyudho kanyino kaya chan kwayo mi Jisu Kristo ye no ocho aye ma tiyo tiel apar tek lup piero kabara kwayo mi Jisu ko ni di piero kabara koe ni kor nu loyo ke jow nak del no balan jigi ke man nagi jwi ba bera man luaru ngatu lan jire ke marnan jwi ke del kar girgeti i maj karajela kwayo mi Jisu man chana jiye man chana kwayo mi Jisu Kristo Jisu koni di piero ka bara ko ni kor nu loyo ke jow nak del ne balan jigi ke man nagi jwi ne man nagi jwi ba bera man loru ngatu lan jire ke marnan jwi ki del kargiryetti i maj karajala angana lan jire ke marnan del ki jwi be juok kon koyo mo Jisu Kristo ko ma woni woni je juok wang chei ina dan juok enno ina mango ni tiuni ina dan juok ini chadi ot juok ki chaman ni lamo i work dudi po achana ke pe achana ke par je juok mogo ni chado juok gi chado juok gi po gi work dudi jami mu ticho juok ka gi nurogi ba gi ba luar ke juok achana ke yini lu man chana kwaro ma Jisu Kristo Jisu be cholo ne na nyiya mara ena kwaro mara ena de gui mara ena de pi mara ba be lu menye chanen man chano ke peri na dan juok ke cha manenno ne ngata di luara kere tier mal ke pen ki ngom ke tiet pi kere ngana di luara ngata di luara kere be wo juok ke per wo juok lan jire ke man nakini o jang jui muy langkar poro jui muy de ranya o nak del mari o jang jui muy langkar poro kwayo mo Jisu Kristo ko ne ngata do luara kere be ni gin mo daga tier mal ke pen kanyak munna obudulo yaga go ke per tobe to o ina ina mon kadiri tego ba ye siel kere jui muy ba gude deri de na ba jui muy ba gude gin ma taw ya o ina ina kare ina ina na kare ba jui muy ba gude idina ku wang idi chowa ke chakin ilai nam idi tiyoni di iwang ke mach itemuni di igoja igo japo go ba tego na kare kare ba deri rangi ranyo ba deri penya chiel kere mo bolan jigi kama ranyi go be jui muy kore no kwayo mo Jisu Kristo nyota go jio ne japo go bet dago mon bo korolo yo geni ngan luaro kere nga be ngatine lan jiren ke marany del mari ki jui muy ucheng jui muy lengkar por ne be nga be juok lan jire ke marany del mari kere deri dinna ucheng jui lengkar por ngaddo gono poyo mo Jisu Kristo ko magoni ne eni kere ne luaro mogo bet koro luar ke geni ke per kitaw mon ba pungin tiji kor ko ket ba ngat mo dagin mo ditiyo kor japo nga be juok del mari ne na ucheng jui lengkar por poyo mo Jisu ko nyidi ina ngat juok akoni luari ke juok luara ke juok ne nak lan jire ke marany del uchek jui madana lengkar por jara del tau ki chana no del ranyo chon ranyo badi gir penya chiel kena botau jui muy botau jui muy be jui muy ne chan juok igon ri ena go na diri nga ne duat juok muy jire ne gin marache gin no ber nga char wi do wi lolomo joka ko ne wo wang chei Dano te woni gin mu ber gin marach nge ena te woni chala oni ni gin marach gin mu ber nge. Tar wi kache. Chara iniye gin marach gin mu ber kui. Iniye gin marach gin mu ber kui chaman. Gin marach gin mu ber ngeyi. Ngeyi ni wope. Japo nye chwal nye raye na ngeyi. Kaman no gimare ngeyi na ber. Kaman no juok ba mange ngeyi na ber. Pa ni kuyi ngeyi. Chara wil juok ko ni gin mu rachi gin mu ber ngeyi. Baro na temu no chalaje. Kaya anago tuol ni chok if ni nye jat manago chami itewuni chala juok gin mu rachi gin mu ber ngeyi. En no oni obed gin mu rachi gin mu ber nga. Right yo ni nga kare. Ani be chana gujiri. Rai mana ka kala ye. Duna pota na ye ni inni ni moy bet. Kiper rai mogo ukita nege kichukar. Anago jami mo anak i juok rachi go e kita kichukar keper ni none ke go. Par ni ranya ke go. Korno. Kini non. Win lumma mo. Ani ba kala ga rai mogo nga ni chana keper kini jorgi nga gin kal gi nga. Rai bung jo del muchive. Rai kala to bati. Ne wani kore kor man kala tori. Ne wani kore kor kwang wala japango japinya man deli bat pengkanyen. Japo gbet be to. Ginu mak rai be to. Gin mutiti o pengkan mi mergo yak na ni juok tore mu juok bo mergo mo ga to mo jap nyimen mo japan dago. Mo ge chala kan mu nyuor doj. Tie mu taman nege gan mu bera nego anago bero kan mu nyuor. Ni jap bet nyuor bet. Ni na ngi kere ni japo ni temo icha man na be jami mu nyuor mu re doj. Ngate man bedu chi ye. Bai no kale wok no. Berka ni nyuor nga ni ko bunga mu kale kalari. Da ju mok mu chana wu bet bat pen de po. Bungin mu bet po i po ko bat pen gan. Ngan mor ko ni ye met kaman tie krai ke per ne bet ne po. Ka diri monno ne po i to chon ne pa dan juok por bet ni tiyo krai. Ke per bet mana pa bet jo juok. Jo juok ngan mu ji ki juok ngan mu nyola juok ki wil juok ko ne bat tiyo krai. Ngan mu nyola juok ki bunga mu tiyo krai. Ko arona na mi nyola juok ki o woke rai. Ena mu nyola juok ki rai kweri luari ki juok. Juok be lanjere kaman nakini unak jui mui jui mui ba tau kan ba jui mui kan ko be ni na ye kai e ma ma na bung chung be ri nu tan ma ke mar titi video man da teng lu man manu chane video ka che jui mui che leng ma kara jala ka na u jing ko pra no ke ji mui jui cho ye i bi ro ka che i chang ko war bare bung jum bung ngoni mari duru kere luar juok korana welo ma mama na chaka po ke goni jura iluk choi luk pon teng lu man luk tie la pa kuryo luk tie la pa kuryo tag lup angwen ka bi kwana jiso be kwara pon teng lu man manu goro mal puch ke per ngata du luar puch ke per ngata du luar ane achano ke per puch man amanya ko ne ngi ne ngata du luar ke be juok ke per no berian itiyo krai be ne ngati ni du luar ngi ber doj ber ne mulu man ku yidi kwong wala ngi ba i bero i rai ne ngi kare ne ngata du luar da mu juok ber en no jabo luk tie la pa kurio tag lup angwen ke la bi kwana jiso be kwana ke nying nyeya ke nying kwara ma Jiso Kristo. Hallelujah. Angwen na koe nya wata acha na wuni ne kornu loyo ke jow nak del no bungin mo margi ti korgo ket abi ba nyun na wuni ngata du luar ni ngatu na ne jire de tek man chang dano lengi mach karajala Jiso ko nyi di ako nya wata da nywa man winyo nya wata ngoni nya wata be ji mo nak uji keni ne be joy mo ko gana ji joken. Beji mu achado kore. Beji mu abedo kini. Nya wata. Dana mu chwali nya waru no be dana mu lang ko, be dana mu wa ko, be dana mu ila bai ulang bai. Mu lup mu welo welo ko kwani be nya waru. Ba nya wata na ba dana chel beji mu tot. Jo ni tot na be jo nu ji ki jwak e chama. Jisu no chan na yini. Angwen ko nya wata anyuna wuni. Nya wata achan na wuni. Ni kornu loyo ki jow nag del no bungin mo marki tij korgo ket. Jow nag del. En na achan ki ni anywa wangchi. Ten gina tago po ya anywa ngi chwiri mo poda. Gina tago kaya ngoni. Ngi kel bachana ket. Jow nag del ona loyo go. Ona bok orang wok. Orang kenya orang kango. Bagini gitiye nag del. Be jwaga ko no koro luar ki kel del digi na nagi chon. Jo man go ya nywa e chama ne deta nywa ki ne torgi na nywa ki timi tore ngom moke tigi chon. Koro luar ki gini. Ke perngo inagi na ye chel kere. Ina na ye chel kere. Ba bungin tie kor go ket. Ibla nag jere ket. Ke manolo nag deri dagi no bla jere kaman naggo. Ngato go nga be jwi mui. Kore no ginu raj no. Inag del mari kan pore ne poko tawan. Juak baluari ke go. Jiso baluari. Kwara baluari, nyiya baluari. Itau chon. Bakau tawino. Lanji juak no. Juti jure ne juak no jwi mui mo ne dal lume e chaman no kete karajala kaja. Be man chan jisen jwi kete karajala. Jiso be kwara. Abija kodi. Ba nyuna wuni ngata du luaro. Anyuna wuni ngata du luaro. Anyota gujiri ngata di luaro koji. Anyuna wuni na mutot ba anyuna yini na maikeri. Akona anyuna wuni ngata du luaro. Ngata du luaro kere. Ngata nang lanjire. Ngata nang lanjire kaman na jire de tek kaman chang dama lengi mach karajala. Be jua kere jua ko yana jua en teki jire. Jua en teki jire. Kwani kwano bere chani iwinyi jua en teki jire. Ngana nak jire de tek kere ba jam bet. Be jua kere. Kono jua jire de tek keman chang del mari. Nago chang jui lengi mach. Puj kepan ngada du luar. Ngada di luar nga be jua. Puj mara be puj kepan ngada du luar. Ngada di luar be juak jiso be kwara. Jiso no ina nyunne na gono. Ako nya wata anyunna wuni ni kornu loyo ke jow nak del no bungin ti no bungin no magi ti korgo ket. Ba nyunna wuni ngada du luaro ini. Ngadu na ni jere de tek ke man chang dana leng e maj karajala. Awinyi ne wabe. Mana chan koye mo Jiso Kristo awinyi ne ber. Man be man Jiso ne ti. Jiso be kwara. Kwara no puj keper ngada du luar. Puj keper ngada du luar. Ngada du luar nga be juak kere. Keper juak na be jui mui chege kit karajala. Jui ngoni chon ne jui tier jui kuibe jui be jui mui ni chano rien. Jui mui chano rien be kom ni del ko ko pere. Deri ko ko pere. Na motor del no del taw. Del na mo rebung jui o taw. Cara jui mui chana ra na motor del man ne bera yenno del man taw. Ba jui mo kana chaga o twitch. O twitch mare daga makan tui ye. Bolan mak ja no bolan mak ji taw jui mo ka bungan mo la jiw ka mak ba be juok kere. Jui mo jana re ne bo no mo makko bung taw mo makko bung taw mo makko bung ginango mo makko ba be juok kere na makko. Ba kau beri kan nan lume be winyi be luar ke gog ibe temoni di ibero ni be luar no kanyen no be kano uchi bujiode kanek ginu manyi ya ki ti obete mano manyi ibero go enno e chama nan ibero ke bete mano manyi freedom manu warja America freedom mara America ibero ke bete mana manyi bung dana mo channi ni bung dana mo punyi ibero ke bete mana manyi lum dana bungo mo winyi lum dana bungo mo temundi ibero ke bete mana manyi. Bero ke bete mana manyi ba man manya kera ma nga intier ngati kera ne nga yibang che ngata dulu nga be juak ke per lan jire ke man nakini uchang jui kit kar poro per japo no tier mal ke penyana bungin mutiji kor ko kete achana go jiri uchana na kare kare taw jui muy ba gore ba deri ranya ranyo uwung ina na ba jui muy ba lan jire ke man mago japo ko bet tier mal ke pengin mu dago tier mal ke penyi ranya ranya ba jui muy kere ba gode jiso be akwara jiso be nyiya warno ngata dulu nga juok gin chana ke perne ngaye ini ubiri ni bi luar kany lu mani winyo ber no ubiri ni bunga luari kany ni bi luar ke juok ngata nek lon jire ke man nak del muy jeng jui muy kit kara jela ber mayeno amanya ko ne o choy puj lejwich tiel apar ka bingwen teg lup apar ka bichel kwana kor mane je piere ka dek teg lup piere ka dek kwana ka nyang koya ma Jesu Christ amen. Puj lejwich tiel apar ka bingwen teg lup apar ka bichel kwana kore piere ka dek kwana ka nyang koya ma Jesu Christ. Puj lejwich akoye ngato guak chik juak guak jui mwe ba ngato ba chere ke per jit tie mwe tau e chakon waya apar ka bichel ngato guak chik juak guak jui mwe ba ngato ba chere ke per jit tie mwe tau achi wi no wape ngato guak chik juak guak jui mwe ba ngato ba chere ke per jit tie mwe tau enno nama cik juak guak guai cha man kain pore ni punuri del manen ha akom ni guak jui moi cara no guak jui moi no chana ke bani jui moi na guak keri chana ko jini jui moi na guak keri ber de jami mok juak ina log we ki jami ben mo anak wo bati mo do man jui moi na rangi ni kuyi mwana banini jire kunije mwana banini jiri kaman noge bani juak ina guaye nina lo guaye chere neni kuyi bare kuyi ina ibere rai tioni di juak punu to kini juak pucha to kini kel na bedi rai juak nu to kini kache tang mara be na bere rai juak nut ke ani kache ngane ni kuwa ngane bungin nga ka pare ba ana kalwa kenno ana kalwa re nyu de jira gina nyu de jira perno be perne ni nga be perna lo ya keni be perne nga ne juang mon man ni lume chan ni bible ni na juang mun to juang man no re nyu de jira ke kor mana nyu de re jira gene nu tiano ne mu wi attack ne mu wi attack apara bete nya tiyo ko rai tag wit ne mu wi attack keni abere rai ba bungen tiye ke ari to wenno abene abero adoy rai abero kare tiyo rai ke per na nyodre jirana be per ne ni jira wala ke kaman bera nya bere ito ba jira na kaman jira juak ke per rai moga jura ne bungin migi tiyo ke chwiri mo bera ye chwiri mo kala tinu bet keleno bungin mo bera migi tiyo dera bangata tiyo gino ber dera kere nga be juak po wenno man ne bera gonda jura ne ber ke per na bera na chana no chana ke pere ne lu man ne chana ke pere ko no ko ne be rai man nga na man ne ni tawi de rai ama nya ne jui moi ne kalawok ama jui moi ne juda wok ker kera jela man nu chip joke pengi per jo adala ajuda jui wok per ajala mana go kera jela mana go per wen wi degin mu wiya para go de janga chela na ikot America kan ana de jay mroka go jago kore na ikot kuna chara lu mana go kore dingu lu ka lume lu mu chare ita chiago ngato no ubaya di chana ne ni ngi ne tek mari akal bati per gina rany na bai kore ngata chakone. Kore kono yina bayo. Carano tek mari degin mukalago. Enamo lung juak ba kalieno, lung juak ba kiti ba tij ba juak ngai ibere rai tek mari aranyi. Keber tek manago be tek mana de do pia mini cer juak. Nami lung juak ki gwo no jiri de tek. Jiri de tek kaman ci bang juak kaman do yigi de kir mare kaman do yigi de kal mare. Jiri de tek. Ba namo lume ba guak ye no jiri mung tek. Tek mari aranyi keri bungin mo dago jiri ket. Cara no ajala jire de tek bati. Ajal juak jire de tek bati kaman kiti maj, ajal juak jire de tek bati kaman naki, ajal juak acip amui ki tek bati keri. Ba guak jui no. Ajal juak kar mui ki tek bati keri. Ba no kweri lume imuya juak. Imuya jala mar juak ki tek bati. Jisu ba kwaro. Puj leji pira dek piara ka dek taglu piara ka dek. Akoya kaman luar wo juak buada ji bang ko ne dano bere ni ye met jak ni bungin maraj mugudgo. Ne nuo piara ka dek kaman luar wo juak buada ji bang ko ne dano bere ni ye met jak ni bungin maraj mugudgo. Lu man wejri achiwi lu man chiwi. Hallelujah. Kaman luar wo juak buada ji bang ko ne dano bere ni ye met jak ni bungin maraj mugudgo. Kepergo kama na chana jiri aditi ket. Ena mi bere ni tiyo krai bai ko ni na ri juak. Kawara bere be achado juak. Achado juak bangki Sudan. Kaya acho poda alamu ye kara poda ko tom je uru dua wok apara chor restore para kunno ke bira. Apara chor bar bire umata. Amati abutiki ko. Tune nyanga miya ko. Nyanga ko ergamo. Ana dana mu chado juak yang na chana lamu achungu kar lam kache. Ba kar lam kache be kane kan mo wanyi do na lama juak ni jo wanje kache. Ba cho krai atiyo krai rai mo ni yena ye atiyo koni. Acho awat juak nyu dua chora bat bire rai mo ka bet apot cho abange. Ba juak kuwa ne ranga jira. Juak kuwa na nge ba juak ana kalwak ibete ko. Icha akala juak na tawana achana no apa punya dane. Na tawana lumi chana chanan pa dana na teacher. Kabar lu mana kar chana ko duang kara chana jingan moro bungan mama nyane chana jire. Be juak na na kalwak kabar na batwa. Be juak no juak ber de pamang nya dana toy. Juak pamang nya dana toy. En no juak pamang nya to wit rai. Juak pamang ni beri ni pu beri rai. Kabar nganu pu beri rai no jire bung tek. Tek mari aranyi. Cara no ajala mui ki tek bati. Nganu pu beri rai no ajala mari juak amuya ki tek bati. Bangan mu cik mu luar ki cik juak eno waga jui mue bere ni yemet kwara no tega jala bungu bate. Tega jala mana nyu cik juak ke pingi par juak jala te woni bungu bate doyo ke tibura. Wil juak ko ni mere jo pe biki ne dongi ketikir panan ku kere. Idoyo ke kaje. Idoyo ye jisu ko kwara. Ono ya luman ne luman cho chui kwa jin ju wo juak. Ne ba chi chui to kwa jin ju wo juak. Ngada man no mwe ni nyiwe. Ada man mwe ni nyiwe jisu ba kwa. Jisu ba. Hallelujah. Ana